Televidentenan felis anochi, bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Masha kontentu pa nos ta i atrobe huntu ku bosan awe pa kombersá riba un tema, riba un tópiko sumamente interesante. Nos tin situashonnan ku ta rekerí, mi ta kere un tiki mas di nos partisipashon komo siudadano di un komunidat. A bira un kostumber ku mayoria di e problemanan nos ta kologa nan sea serka gobièrnu, serka un fundashon, serka di i mi ta sinta warda un solushon. Mi por komprondé ku gobièrnu i tur su instansianan kreá espesialmente pa duna servisio públiko korespondiendo na nos pago di belasting òf na nos derecho komo siudadano di un komunidat. Pero tin biaha, manera semper mi ta bisa na spañó, Dios dijo ayúdate que yo te ayudaré. Nos tin ku hasi un parti. I tin biaha, ora ku nos ta papiando ku nos ta den un situashon di krísis, no solamente na Kòrsou, pero rònt mundu, e palabra krísis tin un nifikashon. Esei ke men ku Aparte di e nifikashon di e palabra krísis, ku nos tin awe ku spesialista ku ta bai splika nos de ke se trata e palabra ei, pero generalisando promé ku nos drenta den detaye, esei ke men ku mayoria di e proseduranan konvenshonal ta kai afó. Nos tin ku traha di otro manera, pasobra nos ta den krísis. Mi a yega di kombersá hopi biaha i pone por ehèmpel e kaso di kòvid aki komo un horkan sin bientu. Anto ta p'esei ora ku mi ta bisa ku nos ta keha hopi di e manera kon e krísis a ser tratá etsetera etsetera, mi ta bisa nos mester wak semper paralelamente ku analisá e problemanan, wak semper e parti positivo. I ayera kasualmente mi tabata kombersá ku un persona i mi tabata bisa, nos tin ku yama Dios danki no solamente pasobra te ainda nos tin un un kontrol di e situashon, nos tin e problema ekonómiko, si e ta bèrdat, pero e parti di salú nos tin ku bisa ku nos ta un di e tiki lugánan ku ku riba e mundu aki a sali te ainda medianamente bon, si mi por bisa un ekspreshon. Anto esei ta kosnan ku nos tin ku wak i i i duna Cesar loke ta di Cesar. Pero paralelamente ku Covid tin un situashon polítiko, tin un situashon ekonómiko finansiero, tin diferente fenomeno sosial ku a lanta kabes i ku aparte ku nan ta un realidat, e manera kon nos ta atendiendo ku nan kisas ta kreando mas i mas divishon den nos komunidat, mas i mas sintimentu di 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 odio, di renkor, di vengansa i i i no ta na Kòrsou so. Kisas loke nos tin ta refleho di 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 dos luna será den nos kas, plus mira loke a pasa afó na Merka, na televishon, en fin, tin mil i un kos ku por a influensiá e fenomeno sosial ku nos ta pasando i ta p'esei awe mi ke papia un tiki riba e tema ei i nos invitado ta Enidas Martina. Jefro Martina ta un espesialista riba planifikashon estratégiko i nos komo pais mester reinventá e manera di goberná, pero kada un di nos na trabou, den famia, mester reinventá e manera kon nos ta bai atendé di mes. Ora ku nos tin ku hiba e muchanan skol, e prosedura ta otro. Ora bo ta bai supermarket, e prosedura ta otro. Ora bo ta bai kumpra koriente, e prosedura ta otro. Anto nos tin ku wak di ki manera nos mes por duna un push na e situashon pa e bai mas mihó posibel. Jufrou Martina, bon nochi, bon bini, danki pa ta ei huntu ku nos un bia mas. Bia pasá nos a kombersá masha great mes i mi ta kere ku e bia aki tambe nos lo saka hopi provecho di e kombersashon aki. Bon bini. Sigur sigur, bon nochi na bo i na pueblo di Kòrsou, danki pa invitá mi un bia mas den bo programa i nos ta ei, nos ta ei pa duna un aporte, un granito di sabiduria na nos pueblo ku tin mester di dje pa nos por sali dilanti paso mi ta kere nos por. Ya, ya. Sigur sigur. Nan ta bisa ku nos mester probechá di e temporadanan kaminda tin krísis pa ta mas kreativo. Pa ta mas inventivo. Kon nos por definí e palabra krísis? Laga nos kuminsá papia di e palabra krísis. Pasobra hopi bia bo bo papia krísis tur hende ta mira komo algu malu, algu destruktivo. I e por mustra asina, pero e ta un oportunidat pa bo krese. Pa nos drenta un tiki mas den e palabra, e ta un situashon grave i desisivo ku ta pone den peliger un proseso. Por ehèmpel, manera bo a bisa awor, krísis polítiko, krísis soshal. Pero tambe e ta un situashon ku ta pone un persona pasa den temporada difísil. Ora un persona kuminsá eksperenshá kambio den su bida ku ta menas'é di pa Kemen su struktura lo no ta mesun kos, e ta pasa den krísis, pasobra e no tin kustumber di loke ta pasando den dje. E no ta sintié den su zona di kòmfòrt. El a bin ku un kambio abrupto i e no sa kon dil kuné pasobra e no tin e konosementu, e sabiduria kon pa dil ku e situashon na e momentu ei. Pasobra e kambio aki ta trese miedu, e ta trese inseguridat. Pasobra e no tin nada bo e kòntròl. Nos ta hendenan ku ta gusta tin kosnan bou di nos kòntròl. Pero nos pèrdè kòntròl, nos ta bira un poko desesperá. E persona ta sinti un desorganisashon emoshonal i konseptual ku ta strob'é pensa kiko tin ku hasi ora e situashon presentá su dilanti. Dus esei ta krísis. Es desir, si mi ta komprondé bon, aparte di e hecho real ku mi ta den un situashon di problema, e situashon ei ta stroba mi di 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 konsentrá i di pensa kon mi por. Sí, pasobra e ta e ta blokiá bo, pasobra bo no tin e konosementu di e situashon ku a presentá awor aki bo dilanti. Anto e ta rekerí un proseso pa bo por pasa dor di dje. E ta rekerí un training personal pa bo por sali for di dje. Anto si nos keda wak e problema so, nos no ta mira e crisis como, epa, esaki ta un oportunidad pa un cambio. Un cambio semper por ta bon. Semper mi por ta miñó cu ayera. Dus ta e cambio di mentalidad ta pone cu e crisis cu bo ta pasando aden, e ta bira un oportunidad of e ta bira un destruccion pa bo bida. Ya. Papiando cu un invitado recientemente, un politico por cierto, m'a comenta cu nos a pensa den trece dokter djafó, nos a pensa den trece specialista, nos a manda nan bek pasobra nan tabata infecta, a bolbe manda mas segun m'a comprende, pero mi no a tende e mesun fervor pa papia di e ayuda psicologico cu nos comunidad tin mester n'e momentonan aki, pasobra mi ta supone cu tin hopi, pero hopi hende cu un desbalance emocional, psicologico, debi na e situacion no solamente di salud, pero e encierro, e keda hende cu tin cuater mucha cera den un apartamento chikito, den un cas chikito, un luna largo, mas cu un luna largo, e no ta facil. Pero aparte di esey, e e e moveshon di e plataforma finansiero ku hopi famia ta pasando aden, hopi famia stagná, kon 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 nos por hasi? Wèl, mi ta kere promé kos ku nos tin ku hasi ta promové krísis. Ora bo promové krísis, hende ta siña biba, hende ta konsiente ku krísis ta eksistí i e por traha hèrmèntnan, e por krea hèrmèntnan pa por dil kuné. Pasobra si nos pinta un mundu peaches and cream, anto bo no duna e hende hèrmèntnan pa por bringa ora tin krísis, ene ta kai den un buraku hundu. P'esei mi kier a kompartí ku bo shete tips kon pa bo dil ku krísis. Ok. Esei nos por enfoká komo partikular, individual pa kada persona? E tipsnan ta? E ta pa individual i pa organisashonnan. Ok. E ta e ta importante. Ok, ok. Pero primeramente traha pa bo komo persona pa bo sa kon pa bo deal kuné. Pasobra si bo traha komo bo komo persona, bo organisashon tambe ora tin ku traha ku krisis di mes bo ta parti dje proseso di mes bo a traha riba bo mes kaba. Ok, ok. Dus e parti aki ta pa empower e siudadano pa e sa kon e tin ku dal bai. Ok, ok, ok. Laga nos kuminsá. E promé ta relashoná bo mes ku e krísis i aseptá loke bo ta pasando aden. Bo tin ku aseptá ku tin un krísis. No asep, no bisa, no, tur kos ta bai bon, tur kos, ai no, e ku e ta pasando be. Aseptá ku tin un krísis, aseptá ku kos no ta bayendo bon, aseptá ku tin un problema. So ora bo tin e aseptashon, bo por traha riba e solushon. Krísis duna un man pa ta parti di e solushon, no parti di e destrukshon. Keme ora bo asept'é, bo por ta parti di e solushon. Hinka bo mes den e krísis, mentalmente, físikamente, keme spiritualmente tur kos mester ta konektá ku hepa. Ta pasando den un crisis, ban ban tra riba dje. E ora bo por ta ser parti di bo, enton bo ta mas compromete tambe pa solucione. Pa nos sigui, nos tin mantene bo mes calmo y cu fe. Ke mi ke men ku esaki? Vooral e lidernan. Evita drenta den panico, rabia, cana cu miedo y preocupa y tuma accionnan reactivo. Ora bo ta reaktivo ya ba laga tur kos pasa bai kaba anto bo ta bai wak kiko por pasa. Hopi bes nos ta mira e krisis ta bin, nos ta sinta man krusá, laga e yega numa. Tante nos por hasi kosnan proaktivo pa ora e bini nos ta un tiki mas mihó prepará. Nunka bo no ta ful prepará pasobra tin kosnan deskonosí, pero a lo menos si bo ta proaktivo den sierto akshonnan bo por e resultado por ta completamente diferente. Proverbionan 4, 23 ta bisa, Cuida bo manera di pensa mas cu tur cos cu bo tin na mundu, pasobra asina bo ta determina bo bida. I corda cu bo boca tambe tin poder, ke men di den e di dos step aki, bo ta calmu, ki bo ta papiando ifo, ki bo bo mes ta bisa proclama ifo pa cu e crisis. Kon bo mentalidat ta? Destruktivo? Negativo? Tur esakinan ta yuda bo no yega na un solushon pa bo por enfrentá e krísis i yega na un solushon ku ta favorabel pa bo i esnan rondó di bo. Number tres, tuma tempu pa analisá e situashon i identifiká e problema ku abo por adaptá. Ki mi ke men ku abo por adaptá? Ku abo tin den bo man. So hopi bes nos ke solushoná problema di tur otro hende, anto esun ku abo mes por enkargá kuné, bo no ta paga tinu ku ta esei bo tin ku hèntende kuné. So ora bo atendé ku esnan ku abo tin den bo man, e ora tiki tiki kada ken ta bai yega na esun kolektivo. Dus kiko abo, manera bo a kuminsá, kiko abo por hasi pa e situashon mehorá? Bo tin kòntròl di bo akshon, no e akshon dje otro persona. Kuater, kombertí e problema den oportunidat. Ounke e echonan di e situashon ta eksterno pa nos, e manera di interpret'é si ta dependé di nos, kon nos ta mir'é. Si tur kos ku bo interpretá ta malu òf negativo, den momento di krísis bo ta sera bo mes pa solushon. E manera aki bo ta keda mira bo mes komo víktima i tiki poder pa hasi kambio. I mi por bolbe bai den un sita den Beibel ku ta bisa na dos Timoteo un shete, Pasobra Dios a duna nos un spiritu di poder, amor i dominio propio, no di kobardia. Keme nos tine den nos, nos tin e poder pa nos kambia, nos tin e poder pa nos transformá kos, nos tin e poder pa nos inová. Anto ta den e krísis eseinan ta bin dilanti. No ora tur kos ta bayendo bo sa kon bon. Den krísis e ta sali muchu mas. Einan bo ta saka bo talento muchu mas. E ta un kambio di pensamentu i esaki bo ta hasi tur dia, no? Awe si mi ta pensa riba dje, mañan no. E tin ku bira un hábito, un hábito ku nos ta traha riba dje. Henry Ford a bisa, Frakaso ta e oportunidat mas inteligente pa kuminsá di nobo. I kambio ta importante, nos tin ku proklamá kambio, kambio ta parti di bida. Si bo ta aseptá ku bo kurpa ta kambia tur dia, dikon bo no por aseptá ku nos situashonnan rondó di nos tambe ta kambia? Pakiko bo ke mara bo mes na e trabou aki mi tin, esaki so mi ta keda hasi te dia mi hasi sesenta, 65 aña? Dikon nos no por kambia? Dikon nos no por konosé kosnan nobo? Ata nos tambe ta hasié den loke si nos tin interes, den loke nos no ke pa kambia, un dado momento e ta shift. Anto ki ta shifte? Krisis. Krisis ta shift bo den bo comfort zone pa bo por hasi algu diferente. Ya ku nos ta papiando, mi ta interrumpí bo djis un ratiku Sigur. promé ku bo kontinuá. Ya ku nos ta papiando di e kambionan ei, produkto di un krísis, hopi hende tin un mundu di oportunidat su dilanti, pero tin un palabra ku kisas tambe ta oportuno pa nos papia di dje, un palabra ku nos tin un tiki te asta mi no sa si ta bèrgwensa di aseptá, pero e palabra miedu. Tin hende no ta tribi di e switch ei di e e e e swift di e cambio di e e transformacion pa miedu siendo cu e oportunidad ei tei siendo cu e persona tin tur e hermentnan pa haciele pero miedu pa no loke bo a bisa pa no sali for di zona di confort con nos por deal cu miedu? Miedu tin miedu bon ku ta pone bo dal e stap, anto tin un miedu ku ta pone bo paralisá. E miedu ku ta paralisá ei nos tin ku tene bon kuenta kuné, pasobra esei ta pone ku bo no ta avansá. Pero tin e miedu ku ta bo no sa kiko bo ta bai spera. Mi dal e stap aki, mi no sa kiko tin tras di e porta ei, pero mi ta bai dal e tòg. Ya. Anto mi ta kibra ku e barera di e miedu ei ku otro miedu ta bay bin. So, e ta bay keda bin, e ta bay keda bin. Anto nos tin ku traha riba dje, Herman, paso e no ta sali manera di e baby tin ku gatia, kana, kore. Pa bo traha ku miedu bo tin ku dal stap. Anto p'esei nos tin ku fomentá, pa kon pa bo deal ku miedu bo tin ku fomentá ku kambio ta nesesario. Nos tin ku eduká ku kambio ta nesesario, ku kambio ta parti di bida. Kambio ta un must. Paso si bo no siña i eduká i bende ku kambio ta importante, enenan no lo no ke kambio. Ei e punto ta ke men kambio, krisis. P'esei mi a bin awe pa nos promové kambio. Mi ke promové krisis. Ora bo promové e dos palabranan aki, e hende ta dal e stap. E hende ke bai un next level. E hende ta siña konosé su mes, e ta sa ku, epa, tin abilidat aki enton mi tabata sa mes. Òf epa, e kos ku mi a siña aki, awor aki mi por pone den práktika manera mester ta. Kisa Kòrsou su su estruktura sosiopolítiko i finansiero no tabata hasi nesesario tin biaha pa hende sali for di su zona di konfort. De echo ku nos tin kargonan kasi vitalisio di un hende ku ta den un posishon i asina nan ta yega na edat di penshon sin ku nunka nan a sali for di e huki ei. Pero e esaki ta loke ami ta bisa tur dia, Kòrsou ta no no solamente den un époka di kambio pero den un kambio di époka. Kos ku mi no ta kansa di repetí, no ta solamente nos ta enfrentando e echo ku nos tin ku kambia, nos ta enfrentando kambionan ku ta tumando lugá sea ku nos ke òf nos no ke. Juist. I ta p'esei hopi biaha mi ke pa nos tur analisá loke ta tumando lugá i ku independientemente ku tin akuerdonan, tin konvenio firmánan, tin tin konvenionan firmá, tin relashon den Reino, Tin kosnan ku nos tin ku wak ku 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 masha dedikashon pasobra tin kosnan ku no ta bayendo di akuerdo ku e sirkunstansianan normal pasobra nos ta den un krisis, ta un krisis mundial. Anto ta p'esei nos tin ku analisá i promé ku nos skibi riba Facebook, promé ku nos papia, promé ku nos opiná kosnan di un manera emoshonal, Laga nos analisá en bèrdat te na unda no, mi ta kere ku na Kòrsou ainda tin hopi hende ku no a rekonosé e situashon, no a aseptá ku nos ta ke men ku esaki ta djis un grip ku aki poko dia ta bai, manera un chinkungunya ku ya niun hende ta kòrda, e kos aki ta otro. Pasobra esaki ta un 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 deten un detenimiento di di e fluktuashon ekonómiko na nivel mundial ku ta trese konsekuensianan pa nos direkto i indirekto tambe. Sigur sigur. Pasobra nos por habri tur frontera, pero si otro hende no ta laga e vuelonan sali pa nan bin akinan, mesun leu nos ta keda. Sigur Entonces esei ta sigur. e kos ku nos tin ku analisá. Kiko ta e siguiente tip? Traha den grupo. Net esei mi kere puntra bo. So joinmentu Sí. tabata yuda. Sí, traha den grupo sigur ta yuda. Dikon? Pasobra un ta boso ta pasa den crisis, un ta ami so ta pasa den crisis. Awor si nos join. I huntu nos pensa un solushon, e resultado ta muchu mas mihó pasobra riba pone dos kabes huntu i bo bai pa e mesun krísis. Anto esei por mi por papia riba dje riba kualkier tipo di krísis ku tin. Pasobra mester tin un hende afó ku tambe ta pasando por ehèmpel den un krísis ekonómiko. Anto no ta meskos bo traha riba dje bo so. Bo traha riba dje bo so bo ta e ta bai un tiki mas slow ku bo traha kuné ku hendenan òf bo uni bo mes den gruponan di apoyo, hendenan ku ta boost bo up, bo omgeving, bo amistatnan, pa nan yuda bo pa bo subi. Nos no ta riba e mundu aki nos so. Pues ta importante un dje tepnan ta pa bo traha den grupo. Bo ta sali afó. E otro ta tuma akshon. Úniko kos ku ta produsí resultado den e bida aki ta tuma akshon. No pone riba papel so, ah, mi ke hasi tal, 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 tal. Bo tin ku tuma akshon. Pa tuma akshon den grupo. Laga tur hende bai den mesun direkshon. E akshonnan mester ta diferente i ekstraordinario pa bo por haña un resultado diferente i ekstraordinario. Si bo keda hasi menkohe nan, bo no ta haña resultado diferente ku ta bisa bo, hepa, e stap ku mi a dal aki di bèrdat el a nifiká algu pa mi òf pa mi komunidat òf pa mi pais Kòrsou. I último, siña i krese kontinuamente. No wara momentu di krísis pa e ora ei bo bai siña. Krísis ta duna nos momentunan oro pa krese i evaluá, evolushoná, ta proaktivo. Krea un hábito di krese kontinuamente den bo bida. Ki bo ta hasi? Bo ta lesa, bo ta join gruponan. Ki bo ta hasi pa bo krese diariamente? Bo ta wak videonan ku ta motivá bo, ku ta na bo un mentalidat un tiki mas fuerte, ku ta kibra mentalidatnan negativo ku bo tin. Krese kontinuamente. Anto ora e krísis bin, nos ta mas prepará di loke nos ta kere. Ya, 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 ya. Awor, e, e, esei ta kosnan ku ami mes ta identifiká hopi di e tipsnan aki komo un paso ku hopi hende por duna. Sin embargo, mi ta sigur ku hopi hende ta pensa na e momentonan aki, nan ta den e, den e fase hustamente ku nan ta den un burako ku nan no por sali. Nan no ta mira e oportunidat pa nan ku e tene un pida kabuya sali for di e burako pa kuminsá, sea ku e promé òf sea ku e di shete òf sea ku esun ku nan ta mira nan mes identifiká kuné. Kon nos por rekomendá nos hendenan? Pasobra atrobe tur hende tin un preokupashon, tin hopi hende ku tin problemanan radikal, hende ku ku en bèrdat manera mi a yega i tende ku tin hende ku a kohe dos saku di kuminda lagando un hende ku kisas ta tin mas mester di dje sin nada, paso tin hende ku a kohe dos, tres ku kualkier estrategia, pero tin hende ku no tin kuminda na kas òf tin hende ku ta biba hustamente di e saku di kuminda ku nan ta hañando e dianan aki. Awor e tipo di hendenan ei ku kisas tambe tin un oportunidat, pasobra mi a mira por ehèmpel hende di diferente profeshon poniendo kosnan riba internet, servisionan kuminda, bendiendo kuminda, diferente kos ke men e kreatividat a sali a propósito di e krísis. Awor, esun ku ta den e buraku ei, kon nos por yud'é pa e haña un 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 trapi pa e sali for djei nan? E ta kuminsá stap pa stap. I por ta loke mi ta bisa por zona un tiki ilógiko voral dikon pa esun ku ta den e buraku ei. Pasobra si ami no ta den e buraku ei, mi no mi por sinti pa e persona ei. I tin persona di bèrdat Na Kòrsou nos no mester wak leu ku ta pasando nesesidat, ku no tin ham, ku tin hamber, ku no tin di kome, ku ta drumi riba vlur, ku ku no tin trabou. Hopi hende a pèrdè trabou dor di e krísis mes. Hernan, mi ta bisa bo, ora bo saka bo man pa bo yuda un otro, bo ta kita bo focus for di bo mes problema. I bo problema simultaneamente ku bo ta yudando un otro, Bo problema tambe ta solushoná tiki tiki. Esei ta e ki. Saka bo man i yuda un otro. Epa, bo bisiña, bo ku bo bisiña tur dos no tin di kome, saka bo man yud'é. Por ta bosan dos huntu por yega na e solushon. Si nos kue tur kos pone riba gobièrnu tin ku resolvé, pasobra esei ta gobièrnu su tarea, pero gobièrnu su tarea e ta kumplié despues di aki por ehèmpel sinku luna, kiko abo ta bai hasi durante e sinku lunanan aki? Bo ta keda sinku luna ariba gobièrnu, ora gobièrnu yega i no ta karpachi ta bin aden kas, e ta bin haña un, e no ta bin haña ni hende einan. P'esei e ta e ta kuminsá na nos, kiko nos ta hasi pa tòg e situashon ferfelu ku mi ta bibando aden mi por kambia. I ta ora bo yuda un ruman den nesesidat, e ora yudansa tambe ta kai riba bo sin ku bo sa. Ke men, sin ku bo sa bo a sali for di e kos ku bo tabata den. Ya, ya, ya. Bo a menshoná algu un rato pasá ku ta hustamente e manera di pensa i e manera di papia. E pensamentu i e palabra tin un peso masha grandi mes den loke bo ta biba tur dia. I si fo'i mainta bo ta lanta keha, sundra, tende tantu notisia negativo ku tin ke men si bo ta kuminsá tende radio fo'i mainta tende ta problema, instigashon, rabiamentu i bo no bo mes no ta no ta realisá ku aparte di e pensamentu di sierto hendenan òf aparte di hende ku tin su propio interes, su propio agenda ku esei ta nan tarea, abo tin un tarea, abo tin un famia. Anto, no nesesariamente bo mester ta di akuerdo ku tur loke bo ta skucha i no nesesariamente bo tin ku neglishá tur loke bo ta skucha. Pasobra hopi biaha e kosnan ta yuda bo den e manera di bo plania bo eskema di bida. Pero, shonnan, lamentablemente nos tin n'e momentonan aki, aparte di e crisis, nos tin un problema economico, nos tin un eleccion na caminda, nos tin un division masha masha grandi. Wak Aruba con tur e partidonan a uni, nan a publica un poster masha bunita, Exito, premier, bay bon na Hulanda, akinan no, akinan nos a publica tur sorto di bulgaridad, tur sorto di cos pa pa e delegacion cu a bay fo'i Corsou, ke men e cosnan ey no ta e energia ey no ta yuda niun hende. No. E tur lo contrario, e ta debilita, kere mi e cos ey ta un realidad, e ta debilita e forsa cu nan ta bay cune Hulanda pa por soluciona un problema. Ami ta mira dikon nos no por hasiele mesun kos ku Aruba, dera acha un rato i bo sa kiko, laga nos laga e homber bai bino pa wak ta bai pasa. Manda un vibrashon positivo den bo bida i rònt di bo. Mi ke sita algu ku Albert Einstein a skibi den su buki The World as I See It. E ta bisa lo siguiente, No pretendé p'e kosnan kambia si nos ta hasi mesun kos. Krísis ta e mihó bendishon ku por sosodé na un pais òf persona pasobra krísis ta trese progreso. Kreatividat ta nase di angustia. Ta krísis den ta den krísis ideanan ta nase i ku bo por diskubrí strategianan nobo. Si bo superá krísis, Bo ta superá bo mes. Sin krísis no tin desafio. Sin desafio bida ta bira un rutina. Sin krísis no tin mérito, no tin kresementu. Tur kos ta keda mesun kos. Mester papia di krísis pa promové krísis, pa ora e yega bo por ta prepará. Nunka lo bo no ta prepará kompletu. Pero semper bo tin hermentnan pa bo por dal e stap ora e crisis yega. I ta esei nos tin ku hasi awor aki ku nos pais ta den crisis. Komo siudadano, e palabra patriotiko, siman pasá dia di bandera, tur hende a papa di e palabra patriotiko. Kiko ta patriotiko? Ta stima bo pais na pensamentu, palabra i akshon. E tresnan ei tin ku bai huntu, e ora bo por yama bo mes patriótiko. Si bo ta kore den outo, ba kabi bebe algu, ba bente for e bentana, bo no ta stima Kòrsou. E ora bo no por yama bo mes patriótiko. No. Kiko abo ta hasi? pa duna un granito pa e pais ku bo ta bisa bo ta stima, ku bo ta identifiká kuné, p'e bai dilanti. Ta na kosnan chikitu asini. Ora bo sali, bo ta sali kore den tráfiko manera no tin wende mas ta kore ku bo, òf kaminda bo sa ku tin un interseshon ku ta difísil, bo ta duna e hende un chèns pa sali, anto despues bo ta sigui kore. Bo ta tene kuenta ku bo ruman? Esei ta patriótiko. Kon nos ta ban yuda nos dushi pais pa e sali dilanti den krísis? Paso krísis ketu bai, mi ta keda ripití, ta un oportunidat i kresementu pa kada individuo. Sigur sigur. E análisis ku nos tin ku hasi di kada situashon mester ta onesto ku nos mes, transparente. Pasobra e situashon ku a surgi poko dia pasá di violensia ta tin opinionnan dividí. Hopi hende no tabata sa ni sikiera kiko nan tin ku bisa. Pasobra nan ta bisa, mi no ta aprobá e kos, pero en bèrdat e ta e tabata un reakshon di di e komunidat pasobra nan ta rabiá. Mi por komprondé ku hopi biaha e emoshonnan ta bin afó i emoshonnan kisas por ta produkto di tur loke nos ta pasando. E ta e ta e ta e ta un probabilidat, pero tin otro probabilidatnan tambe. Anto loke nos tin ku hasi semper ta buska e manera di aktua di un manera sivilisá, mas ku ta poniendo preshon, mas ku ta den un welga, mas ku ta no pèrdè e kontròl di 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 loke un hende sivilisá mester hasi. Pasobra hasi daño na otro, hasi daño na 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 bienes ku no ta di bo, ku no ta pertenesé na abo. Dikon mi ta sigur ku niun hende ta rabia i protestá i pega su kas na kandela. Of yega na su kas i kibra tur kos pasobra mi ta rabiá pasobra gobièrnu aki. No, bo ta bai kibra kos di otro hende. Bo ta bai kibra kos di pais. Anto einan nos tin ku wak e manera kon nos tin e e e e kon ta bisa e krítika o e sosten na e tipo di kosnan ei kisas no ta bai marka un solushon. Simplemente nos mester evaluá i wak realmente kiko ta loke nos tin ku apoyá, kiko ta loke nos tin ku sostené. Pasobra e tipo di kosnan ei no ta yuda ku nada. A otro hende, sí, pero el a abri wowo di hende. Sí, pero ta tin otro manera di abri wowo tambe. Mi ta sigur ku si si nan lo a sinta abou, keda henter un dia sinta abou, einan sin sende nada, sin destruí nada, nan tambe lo a abri wowo di hende. Pero atrobe e ta un e ta un suseso importante pa nos tuma e ehèmpel. Na promé lugá pa nos gobernantenan kuminsá tende pueblo na serio. Sigur sigur. I traha riba solushon di e problemanan. Pasobra kada bia ku nos ta papia di problema, si nos ta trahando riba dje, nos tene den mente, nos tene nos nos pero nada no ta sosodé. Anto mi por komprondé ku hopi biaha situashon finansiero, e situashon, pero e prioridatnan di un pais den nesesidat tambe mester ser mirá pa nos gobernantenan. Nos tin ku hasi un pausa pa esnan ku ta hasi nos programa posibel i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku e tema interesante aki. E ta e ta bai riba kon pa nos enfrentá e situashon for di punto di bista emoshonal, ekonómiko, kreativo, finansiero. Tin mil i un manera pa nos suavisá un tiki komo persona, pero tambe komo miembro di un komunidat, e situashon ku nos ta pasando i ku nos ta denominá un krísis. Pero ku ta un krísis múltiple, pasobra nos tin aparte di Covid, nos tin un krísis sosial, nos tin un krísis ekonómiko, nos tin un krísis, práktikamente un krísis den gobernashon, pasobra no tin tempu den momentonan aki pa bai traha riba e problemanan komun di e siudadano di tur dia, pasobra e problema ku gobièrnu tin ku enfrentá ta, na promé lugá, solushoná e situashon finansiero i solushoná e situashon di deskontento ku tin den nos komunidat. Nos a bek un djis. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lop de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lop de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lopdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Labdemed, Labdemed ta yega serka bo. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agensia Funeraria El Señorial, Profesionalismo i rèspèt. Shenaki nos ta bek na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu mas di 36 aña di servicio, dunando servicio cu un sentimento no solamente di profesionalismo pero respet, cu ta un cos sumamente importante. Ora cu bo ta entrega e servicio aki den man di hende cu sa loke nan tin cu haci y cu mas aya di duna un servicio ta garantisa cu e ta tuma luga teniendo cuenta cu e respet pa cu e difunto su memoria, pa cu e famia, pa cu e personanan cu ta forma parti di e entorno, pero te hasta cu e hecho mes di loke nos tin cu haci pa bo, pasobra ta masha hopi cos mester tuma luga. E ta p'esey Agencia Funeraria El Señorial ta e organisacion ideal pa bo duna e encargo aki, e empresa ideal pa bo duna e encargo di un situacion asina delicado. Ademas, nos ta invita bo pa conversa cu nos team di El Señorial y planifica bo cosnan na tempo pa si acaso algo sucede di un manera inespera, bo tin tur bo cosnan regla na tempo. Agencia Funeraria El Señorial. Na nomber tambe di Lab de Med, Laboratorio de Medicos. Lab de Med tambe a bira creativo y den e covid aki, den e den e cuarentena, den tur eseynan, nos a purba di no solamente mantene semper nos filosofia di trabou cu ta confiabilidad, paso den e cadena di cuido di salud un dje cosnan importante ta e analisis, e diagnostico, e laboratorio y ta p'esey nos ta traha cu confiabilidad. Pero nos a busca e manera di duna un servicio mas eficiente y ta p'esey awendia nos ke ofrece bo nos servicio te den bo porta y cas. Ke men si bo no ke bin laboratorio, no solamente si bo no por, si bo no ke bin laboratorio, bo ta bel, bo ta traha un afspraak y nos ta bin seca bo. Si bo no por bin seca nos, nos ta bin seca bo. Lab de Med, Laboratorio de Medicos. Na nomber tambe di Techspot, aya na Sambil, e lugar ideal si bo tin cu Cumpra un acesorio pa bo telefon celular si bo mester di un telefon celular. Nos ta representante di marcanan exclusivo internacionalmente. Nos tin e miho marcanan pa bo. Nos tin poco poco laptop Mac nobo cu a yega. E ta bastante cu pasa wak. Tin un variedad di productonan pa bo telefon, accesorio necesario pa bo telefon y e telefonnan di mas moderno. Paso nos ta e luga ideal Techspot aya na Sambil. Shonan y awe nos ke introduci Techspot, un tienda ubica aki na Sambil, husto na entrada principal di Barbara Beach, caminda nos tin tur e telefonnan di ultimo moda, di ultimo generacion, pa loke ta trata Samsung, pa loke ta trata Apple, pa loke ta trata JBL speakernan y tur e asesorionan y e servicio cu bo ta desea. Un pacus sumamente dinamico cu personal Kalifiká i ku e representashon di e markanan internashonal ku nos ta pone na bo disposishon. Tur e asesorionan ku bo mester, tur e informashon ku bo tin mester, bo tinele na Techspot, un tienda kaminda sigur a mas yele esun favorito. Abo tin di bo? Wèl, mi ta invitá bo pa sera konosí ku Techspot aki na Sambil. I na nòmber tambe di Bon Preis Appliances, aya na Weto number seis. Ata nos na bon prijs atrobe. Akinan mi kere mustra bosnan ku nos haña tur e blendernan bek aden atrobe di Oster. Bo mesa Oster ta un di e blendernan mas gustá ku tin na mundu i nos tin tur e pisá pisánan manera pa trùk di batidonan. Anto sigui bai bo ta haña tur típiko loko ku ta bai ku bo kas. Bo ta haña esun original ku ta esun ku mas ta bende ku su djes pitnan. Bo ta haña tur e blender ku bo ta haña na shen djes. òf na 220. Ke men e personanan ku nan kas ta 220 so, pasa libremente pasobra bo ta haña bo blender serka nos. Mi kere mustra bosnan tambe kuantu asesorio Oster tin. Oster ta esun ku bo ta keda pegá nunka. Bo tin marea, laga mi bisa, si e cup dje wou a daña, bo tin ele. Bo tin kuchú, bo tin dos kuchú, bo tin e normal i bo tin esun ku ta kòrta mas fini. Bo tin tur tapa, vierkant, rondó. Bo tin chas te clutch abou, ke men si no tira bo motor di blender afó, bo tin esaki pa pone riba dje. Bo tin e cup pa midi bo kosnan, bo tin e sealnan, bo tin chas ta e cup chikitonan pa kumindi mucha. Despues bo ta bai ku esunnan mas grandi, laga mi si bo ta wende ku ta jòk, bo ta traha bo smoothie, bo ta pone bo tapa riba dje, bai keir. Bo tin dos tipo. Bo tin esun ku nan ta usa den truck batidonan, e kanika di stainless steel, ke ni maske kai un tin kibramentu, ma natural bo tin e kanika normal tambe. Bo kanika normal pa tur bo blendernan. Esei bo ta mira kla ku nos tin e kolekshon mas grandi ku tin na Kòrsou di blender i kòrda bon shen djes òf 220. Por último mi kere djis mustra bosnan ku nos antenanan di televishon a bini den atrobe. Esaki ta e antena speshal pa bo ta haña tur kanal di Kòrsou, Boneiru, Asta di Venezuela bo ta peg'el riba bo pipa of na kant di bo kas na bo buibor, wak tur bo televishonnan ku bo ke. Laga nos bisa atrobe te un otro un bia. Bon Preis semper na bo disposicion, su portanan habrí wardando pa duna bo e servicio di semper na e miho preis. Nos ta continua cu mas conversando cu Eniras Martina, nos ta papiando di di con e planificacion estrategico cu ta su especialidad por sirbi como un un herment pa bo surpasa tur e problemanan producto di e crisis aki. Den e segmento anterior nos a duna algun tip valioso. Kon bo por handle e situashon aki, pero bo tin ku akseptá ku ta kosnan ku bo tin ku kere den dje i un di e puntonan ku el a menshoná ta tuma akshon. Si bo no ta tuma akshon bo ta keda stashoná kaminda bo ta. Bo tin ku tuma akshon, laga miedu un banda i purba wak te na unda bo por yega. Awor, tur esaki ta trese sirkunstansianan ku si nos ta evaluá, por ehèmpel, loke nos tabata komentá na final di e segmento anterior, Tur e susesonan ku nos ta tin di violensia etcetera etcetera ku of sin rason tòg nos por prepará nos mes pa ta un mihó ser humano, pa ta un mihó siudadano. Poko dia pasá nos a tin e kampaña ku Tele Kòrsou a trese ku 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 masha tinu mes señor Luyentai a trese e kampaña aki den un tempu ideal ku ta e kampaña di e bon yu di Kòrsou i el a pega. El a pega, nos tur a kustumá kaba ku kada aña tin e siman di e bon yu di Kòrsou. E frase ta unu ku nos ta ripetí konstantemente, pero te na unda nos en bèrdat ta tuma na serio ku ami ke ta un bon yu di Kòrsou? Kon nos por hasi pa ta un mihó siudadano? Nos tin ku prepará nos mes tur dia di nobo. Dikon nos tin ku prepará nos mes? Pasobra nos ta bai haña nos desafio tur dia. Anto si Bo salta awey manera mi sa un dia si un dia no, bo no ta bay haña e resultado cu cu di berdad bo ke tra riba bo mes pa bo ta un miho persona. Bo tin cu identifica bo proposito. Ki bo ke? Unda bo ta mira bo yega? Den kico bo ta bon? Kico ta mi proposito riba e mundo aki? Ora bo bay, con bo ke pa nan keda corda bo? Riba e bon cu bo a haci of riba e malu cu bo a haci? Riba e sabiduria ku bo a laga atras òf riba e pasamentu rònt ku bo ta tin riba e bida akí? Definí bo propósito. Identifiká kiko ta bo propósito den e bida akí. Konfia den bo mes. Bo mester konfia den bo mes. Sinti bo bon ku bo mes. Pasobra si abo mes no por sinti bo bon ku bo, anto ki bo ke verwagt esun banda di bo i testa bo yu sinti bon pa bo? Kada ken mester sinti nan mes bon ku nan mes. Enton si no ta asina, nos tin ku traha riba dje. Hasi algun stapnan pa mi por sinti mi bon ku mi mes. Tur loke ta mane karga mi, tur loke ta pisa mi, laga nos laga nan lòs. Laga nos laga nan kai pa mi por ta sinti mi bon ku mi mes. Entusiasmo, 90% ta interno, 10% ta eksterno. I hopi be nos ta laga e 10% ei Tuma kòntròl di 90% ku nos tin den nos mes man. Bo mester un hende ku gran entusiasmo. Kon bo ta enfrentá bida? Kehando so? Òf bo ta positivo, Mi a pasa den e prueba akí, pero mi ta lanta pasobra, por ehèmpel, mi tin Dios na mi man i e ta yuda mi karga den tur situashon ku mi ta, mi ta sali padilanti tòg. Noben, ku ora bo ntende number bon, 90% ta interno. Ta bo mes ta motivá bo mes. Ta bo mes ta e persona ideal pa start bo mes motor. 10% ta loke bo ta persibí di pafó. Anto nos ta laga pafó dominá nos paden. Anto ora bo realisá esei, bo ta bisa, Epa, manera nos a bisa den deskripshon promé, mi tin e poder. Den ken su man mi ta pone mi poder pa kontrolá mi mes bida? Awor, nos tin faktornan ku kisas por afektá un hende. Ta p'esei e programa aki ta sumamente importante, pasobra loke Jefro Martina ta bisa ta kosnan ku nos mester pone den práktika. Sigur, sigur. Paso e programa ta diseñá ku e intenshon di trese toolsnan pa bosnan hasi uso di nan. No solamente pa tende nos kombersá, ah, bla bla bla, i ya e programa kaba. No, ta kosnan ku bosnan por purba su efektividat. Awor, nos tin un problema hopi biaha ku ta e manera kon, bo sa si si nos mester di un bolo pa un fiesta, nos ta nos ta buska nos amigo Bruce Marshall of nos ta buska kualke hende ku ta traha bon bolo, nos ta enkargá un bunita bolo, nos tin e garantia ku e ta bai e ta bai keda dushi i e ta bai keda bunita. Pero si mes si mi mes ta bai purba di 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 bai traha un bolo e no ta bai keda manera mester ta i te asta e por trese doló di barika of e por trese un intenshon mahos ora e hendenan wak e paso Hesus e bolo ei ta horibel paso no ta mi kos. Awo awendia nos a mira kon no solamente a traves di medianan konvenshonal pero a traves di e rednan sosial masha hopi hende a bira reportero, dunadó di notisia, dunadó di konseho, dunadó di programa, tur e hendenan ku semper ta tin e soño di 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 hasi algo na televishon a haña e oportunidat ku awor mi por hasiel ku mi telefon, mi tin mi propio show, mi propio i nan no tin e konosementu di kon pa trese informashon, pasobra nunka mi no a papia di e palabra manipulashon, pero sí di e palabra administrashon di e informashon. Nos tin ku suministrá e informashon di un manera korekto teniendo kuenta ku meskos ku nan ta bisa nos no por duna nòmber di di e persona pasobra ainda e famia no sa ku e persona a fayesé. Wèl, esei ta djis un muestra ku tin sierto kosnan ku e momento oportuno pa bo bis'el no a yega ainda. Anto den e den e siensia di komunikashon, ku ta un siensia meskos ku medisina, meskos ku ingenieria, tin manera di trese informashon padilanti. Awe e tantísimo mandamentu di notisia ku breaking news ku kiko ta pone ku nos hendenan tin biaha ta pèrdè e entusiasmo ei, e 10% eksterno. Pero tantu bia 10% mi ta kere ku ta oumentá, e e e e e e e ta surpasá e kapasidat di e 90% ku nos tin. Kon nos por hasi pa nos tolerá e e e e e kantidat di informashon ku nos ta haña, mayoria di biaha negativo, i i i sin ku esei lo kibra e 90% ei? Esei ta bin kai nèt riba e siguiente punto ku ta ta prepará bo mes. Bo tin ku prepará bo mes dor di lesa, dor di wak video motivashonal, dor di siña. Paso si no, bo ta laga e mèrsè di e informashon ei na e otro. Anto e mihó biba nos tin miedu pa falta di informashon, pa falta di konosementu. Anto si bo laga e don ku bo tin ei, pasobra nos tur tin ei, bo lag'é den man di otro, klaro ku loke e duna ei, bo ta bai keré paso e si a hasi su investigashon, e si por bin manera ku e ta reflehá su mes, ta asina konvinsente ku. E promé palabra ku a sali for di su boka, pa tal ku e tene duru na dje, ta esaki ta. Anto si abo tambe prepará bo mes, anto ora un hende e media tira algu, bo ta kompará, anto bo por ta krítiko. E pa kos ku el a bisa aki ta kos na tinu, e ta un kos ku mi tin ku duna e balor si òf no. Ta abo ta duna palabra poder den bo bida. Pasobra un hende por yama bo mahos, anto abo ta disidí ku e mahos ei ta afektá bo òf e mahos ei ta hasi bo mas bunita. Pasobra e hende no mester tin influensha pa loke el a bisa den bo bida. Pero si bo no ta prepará, tur loke ku bin manera internet, tur e señalnan ku tin ifonnan, nos ta tam sende nos wifi konektá na dje paso mi tin internet, mi tin informashon. Anto hopi nos ta papia tambe riba informashon ku otro duna sin bo mes a bai investigá ku e informashon ei ta korekto si òf no. Anto esei ta pone ku e 10% ku nos a papia di dje ta bira e ora ei 90 eksterno anto 10% so ta interno ku bo ta keda pensa ai lo mester ta asina si òf no. Kende nos tin ku traha pa nos nivelá e porsentahe ei na nos fabor. Anto dependé primeramente di bo mes. Ora bo bai dependé di otro bo ta keda desfraudá. Dependé di bo mes. Buska rekursonan bo mes. Traha riba bo mes. Do tur loke ku bin èkstra ta bendishon. Pero nos tin kuminsá dependé riba nos mes. Ora bo dependé riba otro hende bo ta haña desepshon pasobra nunka un hende no ta yega na e estandartnan ku kada un di nos ta pone pa hende. Si ta den relashon, den organisashon, den famia, den tur kos. Nos ta pone ekspektativanan haltu, anto ora e hende no kumpli kuné, nos ta keda desfraudá. Pakiko? Pasobra pa dependé riba e otro, e dependensha no tabata riba bo mes. Traha riba bo karakter, ta honesto, ta humilde. Traha riba bo imágen, kon bo ta papia, kon bo manera di bisti. Bo ke ta kreibel? Bo ke pa ora bo papia nan pone atenshon na bo? Si ta e hopi importante, pasobra hopi hende ta papia, anto e nan ta paga atenshon na nan. Pero ta kon bo bo imágen ta? Ki bo ta stral uit ora bo ta komuniká loke bo ta komuniká ei? Ta kosnan ku nos por traha riba dje, nos na kas, di tur dia riba traha riba un imágen ta tur dia bo tin ku traha riba dje. Pa bo tin un mihó karakter ta tur dia bo tin ku traha riba dje. Respetá bo mes, bo por eksigí rèspèt di otro, bo por eksigí, purba eksigí rèspèt di otro. Te na ora otro faltá bo rèspèt mes, dor ku bo ta respetá bo mes, bo sa kon dil ku e situashon ora esun faltá bo rèspèt. Ku bo ta par'é, pone ku e no ta sigui faltá bo rèspèt. Jeffrey Martina, masha danki. Un placer. No, danki pa e invitacion y mi ke encurasha cada un di nos, pueblo di Corsou, tuma e momento di crisis aki como un oportunidad pa subi di nivel. Sinti bo, mi sa cu nos ta pasando den momentonan dificil, pero tum'e como un oportunidad pa bo crece. Laga nos ban yuda otro di berdad, anto hunto nos lo tin un dushi Corsou y mi sa cu nos por. Ban p'e. Sigur, sigur. Señora, dje forma aki nos ta conclui nos programa djawe. Contento di por a trece un programa cu ta un contribucion pa wak di ki manera nos por subsana tur loke a pasa y wak con nos por enfrenta loke ta keda, pasobra ainda e cosa aki no a pasa. Nos ta kisas dilanti di un reto grandi, pasobra awo ta bin e parti mas dificil. Awo ku ekonomia ta kuminsá pèrta mas tantu, awo ku nos a habri frontera, awo ku nos tin manera nan ta bisa sierto lugánan e piknan ta yegando na sifranan hopi mas altu, awo ta e momento pa nos mes protehá nos mes òf protegé nos mes di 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 aspekto di salú i manera Jefro Martina a bisa, planifiká bo bida mas mihó i kisá e ta un oportunidat grandi pa bo bai padilanti. Un placer, un feliz anochi y te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro Bonochi Corsou.